Tambe tin ku hasi nan parti. I p'esei nos ta yama dilanti Señora Minister Suzanne Camelia Römer, basta numa, ku tin diferente ròl. Nos tur sa ku Señor Römer tabata e di tres hende muhé Prome Minister di Kòrsou. Esei ta importante pa Kòrsou ta un dje paisnan ku mas tantu hende muhé ku a bira Prome Minister. Sa awendia bo ta bo ta mira otro paisnan ta purba alkansá nos pero ainda nos ta den top. Esei ta algu ku semper nos tin ku kòrda. Pero lòs dje esei señora Römer tabata miembro di Fundashon Rehabilitashon Tula. Anto tambe Fundashon Historia Nashonal. Anto den Krista den su status djesei e ta e hende adekuá di bai papia awor aki over dje tarea di rehabilitashon di Tula pero den den e kuadro di Reino. Sí. Masha danki. Na prome lugá bo nochi Minister, bo nochi parlamentarionan tur hende presente. Pa mi duna un toke un tiki mas na lokual ku Mario a kaba duna di introdukshon. Mi ta kere ta bon pa nos realisá ku sklabitut ta hopi mas seka di nos ku hopi hende ta pretendé. Mi bisabuela tabata esklabo. Mi ta e mas chikitu di dies ruman ku atrobe tin dies riba nan. Asina ora bo bai bula, bo ta mira ku nos ta bai, nos a traspasá siglo. Mi wela mas chikota di diesocho ochenta, anto su wela taba a nase katibu, su tata tambe ku a kumpra su wela liber pasobra e tabata traha trabaha boto eigenlijk. Anto mi wela di otro banda ka bini di banda bou, el a bai biba loke nan ta yama e tempo ei kunuku, e tambe a bini di esklabitut i pa bo wak kon nos ta ta kunuku awendia ta wishi nan a mand'é wishi anto el a su yunan a bai otro banda bai studia. Anto Ke men bo ta lanta ke patronchinan, bo ta lanta ke historianan, pasobra ami tabata gusta fe chikitu, ora mi mama ta hasi trabou di kas, mi ta puntr'é, Mami, mami, konta ta dia bo ta chikí? Anto e ta konta bo, bo ta haña e historianan. Dikon mi ta konta e punto akí? Pasobra probablemente hopi di boso, si bo bai kai sinta, wak bo liña i archivonan ta habrí, lo bo haña hopi liña i lo bo mira ku e ta hopi mas seka di nos ku eigenlijk nos a wòrdu siñá i realisá. Anto p'esei lokual ku Gibi ta bisa ta bèrdat. Mi kier a kuminsá yama sektor di kultura danki ku nan a pone eigenlijk e henter e aserkamentu di konopé, halsé i traspasé den kuadro di bienestar i wak salú di hende den diferente aspekto, anto e salú emoshonal i spiritual, t'esei nos ta trata awe. Paso ora nos no dil ku e trouma ku kada un di nos ta sinti te den nos ser, anto e ora ei nos lo no bira liber realmente, mental, emoshonalmente. Tula ta un inspiradó, un luchadó i un héroe nashonal. Lo mi pasa dor di dje ku boso. Mi por haña e siguiente slide? Sí, kiko ta rehabilitashon? Pasobra mai e pregunta si no mester rehabilitá Tula dor di Reino. Anto mi ta komprondé dikon i lo mi mi ta djakuerdo i lo mi lucha p'e, pero na mi dun'é na mi manera. Ku òf sin rehabilitashon di Tula dor di Reino, Tula ta nos héroe. Nos a rehabilit'é. Anto nos por sigui lucha pa Reino rehabilit'é, pero Tula ta mi héroe. Tula ta un héroe di nos tur. Anto niun hende por kit'é fe nos. E siguiente slide. Dia ku nos a traha den e Fundashon Rehabilitashon Tula, ku Don Martina a invitá mi pa sinta den dje huntu mi ta mira Charles Dorego, Gibi Basilio, hopi di nos laga nos bisa konosedónan di kontenido. tabata den e komishon, ami tabata tin un ròl di yuda formulá a base di konosementu e parti hurídiko. I ku orguyo mi ta para awe ku mi ta sinti mi hopi honrá ku komo laga nos bisa esun ku a skibi hurídikamente e dekreto awe mi tabata mi tin mag di para aki dilanti e boso. Pasobra e ta un honor inkreibel pa bo partisipá den formulashon di bo historia di pueblo asina. I mi ta mira hendenan ku mi siña hopi di dje, manera Gibi, Anselmo, Charlie, manera mi sa yam'é, sin ku nan sa, pasobra semper mi a sigui loke nan ta papia. Anto te nan mi a haña e konosementu. Anto nos a para ketu ken mester proklamá Tula Héroe, gobièrnu di Reino Hulandes, gobièrnu di Fransha ku tabata dominio riba Hulanda na e momentu ei dje lucha i e sentensia di Tula, Korte di Hustisia, mi ta kòrda mi a papia asta ku defuntu presidente di Korte di Hustisia, señor De Lannoy, ku tabata willing, el a bisa mi si bo sta estudio bisa ku ta korte mester hasié, nos ta ban wak kon ta hasié. Parlamento, ke men nos a pasa tur e kosnan aki den nos estudio. Anto nos a wak nos region. Anto nos a mira ku na Barbados, por ehemplo, nan a traha un imagen di un hòmber pará na un rotondo, un hòmber koló skur ku ta mene laga nos bisa grita ke ta liber, anto nan di ta busta, ta nan héroe nashonal. Anto e pueblo a proklam'é. Ta p'esei nos tambe, rebelde, nos ni nos no tin mester niun hende por proklamá nada pa nos. Nos mes ta proklam'é. Ora nos a bai papia, paso mi para ketu n'e placha aki, bendishon grandi di Kòrsou, 18 6 3, ku hulandesnan a disidí komo último den Europa di proklamá nos liber. Esaki, un esaki tin balor pa nos. Pa nos tin balor ku abo ku mi ta rekonosé ku Tula ta un héroe. Ami ka bai skol i mi ta kere tur hendenan di mi edat den nos buki di historia di sinku klas di skol di fundeshi, bo sa sa kon nan ta siña nos ken ta Tula? E buki tabata tini un kapítulo ku tabata bisa De zwarte bladzijden van Curaçao. Anto pa chikitu ku mi tabata ta, mi no por a komprondé. Kos ei tabata mi un frustrashon, e tabata hasi mi rebelde. Pasobra mi no por komprondé kon un hende ta bringa pa libertat, anto bo ta bin splika mi ku ta de zwarte bladzijden van Curaçao. Ke me, e kos tabata bai kompletamente kontra mi i e tabata pusha bo den un huki ku bo ke ta. Anto nos a mira ku no Tula, meskos ku nasi na Barbados, nos mes por proklam'é nos héroe. Anto nos tin ku bai p'e. Anto lokual nan ta bisa un dje resolushonnan ta, Nous sommes ici pour vaincre ou mourir. Nos ta aki pa vense òf muri. Anto nos mester haña e orguyo ei bèk den e pueblo aki. Nos mester komprondé ku nos ta responsabel pa nos pais. Anto nos ta bringa pa nos pais bai dilanti. Ora bo wak kiko a pasa den e doshen aña di sklabitut, parti di e historia kolonial largu di kuatershen aña, ku por sierto te ainda den nos statut tin partinan kolonial, anke ku tin hende ke ning'é, nan t'ei. Pero laga esei pa un otro bia, ta doshen aña di dehumanisashon, desigualdat, humiyashon, eksplotashon ekonómiko generalisá, institushonalisá, ke men ku korte, gobièrnu, tur ta partisipá den dje i reglamentá pa lei. Lei tabata bisa ku nos ta ménos ku e shon komo esklabo. Si nos sigui, nos ta mira ku ora bo bai wak e lucha di 1795, awendia nos ta rekonosé ku ta simplemente prinsipionan ku awe nos ta bisa ta prinsipionan universal di derecho humano, di libertat, igualdat i fraternidat. Nada otro, nada mas. Nos no ta pidi nada mas ku nos libertat. Esei e ta. Anto e rebelion grandi aki durá, guiá pa Tula. El a bringa pa loke ta masha básiko. Nos por sigui. Nos a mira ku e e sentensianan aki, bo wak den nos tempu, nan no tin niun base, nan no tin niun base. Na 1948 Nashonnan Uní ta bisa bo kiko ta derechonan humano. Leinan kontra di balornan di derecho humano ta leinan sin outoridat. Si parlamento huntu ku gobièrnu, nos legislador, ta nan dos ta legislador, mayan pasa un lei bisa ku hende muhé ta ménos ku hende hòmber, nos ta tum'é? Nos no ta tum'é. Muhénan lo rebeldiá den kaya pasobra un lei ku ta baha balor di un hende e no tin outoridat moral. Ta p'esei nos ta sinti ku nos no por aksept'é. El a keda kondená pa un régimen kolonial i bo ta mira na 1863 nan no por a mantené e régimennan. E poder kolonial dje tempu ei, tambe na 1854 ku Statut kaminda nan ta papia di libertatnan i derechinan humano, asina famá artíkulo 43, bo ta mira ku no por a want'é. Ta p'esei den e konsiderashonnan ora ku nos Konseho Insular a proklamá basá riba e trabou di Fundashon Rehabilitashon Tula Tula komo Héroe Nashonal, ki un dekreto, a para i a pensa tur e kosnan ki dos aña largu di estudio i lucha, splika, organisá konferensha públiko pa skucha e pueblo kiko ta pensa, anto nos a bisa, Pa emansipashon i desaroyo di nos komunidat ta importante pa nos komprondé e lucha ku a wòrdu hibá, ku ta un lucha pa libertat i ku Tula, Louis Mercier, Jean Karpata i tur e otronan a bringa pa un lucha hustifiká. Nos tin derechi ta riba e mundu akí. Tula tin rason, anto Tula ta un héroe. Nos sigui, nos ta mira tambe ku nos a bisa nan a bringa kontra un sklabitut i ku ta nan tabata pro nan libertat pasobra e tabata inhustu. I e balornan aki nos ta yama nan intrénsiko, tin bia nan ta yama nan balornan natural, pasobra nan no tin mester ta den niun buki e lei. Abo ta sinti, kada un di bosnan sinta aki den, bo ta sinti ku nos ta mesun hende ku otro. Nos niun no tin mas balor ku otro. Nos tur ta hende, e kos ei ta den nos. Ora un hende papia fe òrdu ku bo, un hende humiyá bo, un kos ta lanta den bo. E gana di lucha para bringa ta lanta den bo. Ke men e kos ei ta den bo mes. Anto ta p'esei nos a bisa, no, meskos ku na Barbados, ta gewoon e pueblo a mira e imagen, e estatua traha. Gewoon e pueblo, los di tur parlamento, gobierno, a bisa ta mi héroe, ta busta mi héroe. Nos tambe por hacié nos mes. Nos no tin mester di Francia, nos no tin mester di Hulanda, Koninkrijk der Nederlanden. Disculpa, nos no tin mester niun hende. Pero ora nos a bay papia cu nos representantenan den Conseho Insular, nan tabata di acuerdo cu nos. Gezaghebber Bestuurscollege tambe tabata di akuerdo ku nos. Ke men nos ku nos no ta tin diskushon. Nos representantenan a bisa no, nos tambe ta haña ke ta nos héroe, nos kin ke den un dekreto. Ke men e ora ei a renobá, rehabilitá Tula su honor i bon nòmber aki, pasobra nos a disidí pa nos mes, Ku nos rason ku nos ta kalifiká pa pronunsiá Tula rehabilitá. Tula no ta un kriminal. Tula a lanta kontra inhustisia. Tula a tumba, bringa inhustisia. I diferente kos ku Tula hasi a resultá bon pa nos tur. Anto asina ei nos Konseho Insular a rehabilitá Tula. Tin bia tin e diskushon si. Tula ta rehabilitá si òf nò? Pa nos, Tula ta un héroe, Tula ta rehabilitá. Awor nos ta sigui un si riba e parti hulandes tambe, laga nos sigui. E punto dos ku Tula, kòrda bo, nos a bisa e promé tabata ta nos a bia aki pa libertat òf muri. E di dos ta ta ku el a bisa tende, pasobra kòrda bo, no ta bin siña nos tur ta yu Dios, nos tur ta meskos. El a bisa nan, No, no ta nos tur ta yu di Adam ku Eva? Bo ta ñe den e buki ku Jan di Paula a pone huntu skibi pa nos? Pero pensa kon profundo e ta. Bo ta bisa mi, mi ta katibu, mi ta ménos ku bo. Pero n'ta nos tur ta yu di Adam ku Eva? N'ta nos tur ta igual? Mira aki, bo a pone plachi aki, esaki ta di Tula, pero ta un plachi konosí, pa nos mira kon kruel e tabata ta. Anto no bisa ami ku e ta leu, si e ta leu fe bo, e ta leu fe bo, pero ami ku mi bisa wela ta katibu e no ta leu, pasobra e patronchinan ta den mi alma si. Ta p'esei, pa mi, e kestion ku bo mester ta kompletamente rashonal tampoko no ta konta, pasobra emoshon tambe ta hende. Hende no ta ratio so. Ta p'esei den salú e blòkinan ka wòrdu formulá, bo ta haña salú spiritual i salú emoshonal. Ama kura emoshonal dor di Nolda Kenepa-Römer. Paso mi no por a komprondé ku nos tabata katibu anto nos no a bringa. E zwarte bladzijden di Curaçao ei a keda persiguí mi komo hende rebelde. E tabata mi por a akseptá. Anto Rinolda historico a bisa mi, pero Susi no ta berdad. Nos tabata tin shimaron, nos tabata hui bai Venezuela, nos tabata kue barkunan hulandes ku nan mester a manda ehersito hulandes bin bringa ku nos pasobra nos ta kue nan kakao bai kuné Venezuela te ku tin un pueblecito ku yama Kòrsou aya na Venezuela di esklabonan ku tabata hui. Te dia ei m'a liberá, e dia ei numa, pasobra m'a sa mi historia. Anto esei a hasi mi mas i mas fuerte ku tur hende mester haña mesun chèns ku mi di liberá i kita e koi fe bo alma ku bo a kere ku semper kon bo hendenan por tabata sumiso asina. E e puntonan históriko nos ta mira bèrdat el a lucha, ta e lider spiritual i tambe inspiradó. Nos por sigui. Nos ta mira loke nos a bisa kaba, ma ku e hulandes mes manera el a bisa. Nos ta buska nos e libertat, wij zoeken onze vrijheid. Mira kon e konosé polítika, De Franse negers hebben hun vrijheid bekomen. Holland is ingenomen door de Fransen. Volgens mij moeten wij ook hier vrij zijn. Anto e tin rason toch? Si Hulanda ta kai bou Fransha, Fransha liberá e katibunan ta dikon nos so no? Oké, no ora nos sigui. Nos ta mira ku despues di e lucha a bini ransunan di kuminda di ora liber ke men e lucha a drecha e kondishonnan di e esklabonan ku tabata te. Ke men bene esei tambe ku ke hasi mene su lucha ta por nada, su lucha no ta por nada. Su lucha a trese alivio pa otronan. Anto el a trese orguyo pa nos, pasobra nos a para riba nos pia i bringa pa nos libertat. Karakter di Tula, Bosnan tur por les'é. Un hòmber ku propósito, kreyente, ku ta sigui lucha. Laga nos sigui. Ku bo bai wak hurídikamente no ta tin argumento, no tabata tin huisio imparsial i e kastigu ku Gibi a splika kaba tabata desproporshonal. Laga nos sigui. Outoridat moral un tabata tin. M'a splika esei kaba pasobra mi ke tende un hende awendia ku ta bin bisa ku bo por hasi otronan katibu, kita nan libertat, bati nan, keda sin duna nan kuminda. Nos sigui. M'a pone un plachi, despues nos por pas'é pa ken ku ke ta e historia, bo ta mira e fechanan mas importante. Ori, nos ta ban pa e siguiente, sigui. E loke ku mi a bisa, semper tabata tin lucha. Semper. No di Tula so, Felicia Kutu, Doctor da Costa Gomez, by the way mi mama ta da Costa Gomez, ke mi ta straño ku mi ta asina rebelde un poko, mira nan ta bisa fe chikí. Papa Godett, tur esakinan ta nos luchadónan, ta nos héroenan. E efektonan sindromátiko bai pensa rondó di bo. Loke Gilbert ta bisa, Kompleho di inferioridat, pone pia pa otro. Ken e ta kere ke ta? Ken el a kere ke ta? E tipo di pensamentunan, kultura di miedu, no apresiá nos mes, sklabitut mental. Asina ke hulandes papia te tin rason. Ami por tin rason to? Te hulandes tin rason. Ami mihó mi sera mi boka pa mi pone na peliger pa nos un haña sèn fia. Ke men laga nos para ketu. Nos ke rehabilishon, rehabilitashon dor di e Reino Hulandes. Mi tin ku bisa ku ami tabata tin un pensamentu I couldn't care less. Ta Gilbert a cambia mi pensamento djibi vacío, pasobra di cu mi, sí, pero tin hopi documento na Hulanda cu nan ta pone Tula como criminal te awe, dus pa esey tambe nos mester bringa, mi di cune, ok, ban bringa pa esey, pero pa mi Tula ta e rue sí, mi di mester niun hende, wak, si bo Koba mi mama no, bo kere si mi sa mi despensa si of no aya tu. Awel asina mi ta pensa, pero mi ta bisa ok ban e lucha, ban saka su nomber fecha buki nan Hulanda tambe komo kriminal, pero no ku pa ami, pa mi bida e ta hasi nada verde. E rekonosimentu, diskulpa i reparashon ku ta pará den e rapòrt hulandes ku Gilbert a menshoná, Nan a laga tres hurista ku ta Arjan van Rijn, Bastiaan Rijkema ku Glenn Todey traha un konseho. Laga nos sigui. M'a pone na hulandes mes, so ora mi bai tradusié mi di, mi no ta traduktor, mi no sa ku mi ta tradusié presis mene mester ta, pero e ta bisa lo por bin un lei ku bo ta bisa ku ta rekonosé Ku e e handel den katibu ei ku tabata direkto of indirekto bou di Hulanda ta krimennan kontra humanidat. Sigui. P'e diskulpa e ta bisa nan tres por tini Un diskulpa ku ta bisa ku ta rekonosé e sufrimentu di tur e víktimanan di e krímennan aki i Estado Hulandes komo siguiente di e promé laga nos bisa tiponan di gobièrnunan hulandes ta ofresé su eskusa pa esaki. I pa rekuperashon nan ta bisa ban wak e Caricom Reparations Committee ku tin hopi bon idea kiko bo por hasi. Bo a pone e lugá pañe laga nos sigui. Ora bo bai wak na Caricom bo ta mira ku nan ta papia di un despensa formal, repatriashon, un programa pa desaroyo dje hendenan di e pueblo, institutonan kultural, e parti tambe di e literacy, dus kita e analfabetismo, konosé e kultura afrikano sikológikamente, rehabilitashon sikológiko, traspasá konosementu i kanselá debe. Kanselá debe. Nos sigui. Eri nan ta duna komo ehèmpel, pasobra nan bisa ta polítika, ta polítiko tin ku skohe, lo bo por bisa pa Kòrsou, dieshete di ougùstùs ta un nashonale vrije dag. Je ben un dia liber ku bo por dediká kompletu na kòrda e dieshete di ougùstùs. Rehabilitá Tula i un monumento, sea na Den Haag òf Amsterdam, Traha un kanon, un kanon ta bini un liña históriko di e akshonnan hulandes. Eri nan ta bin tambe traha ku un ruta, bin ku un fondo pa edukashon, edukatieve beurzen, pa esnan ku ta. Ke men ku nos aki ku a bini di e katibunan, anto desaroyo i sosten pa programanan di den edukashon na Hulanda i otro kaminda. Esakinan ta ehèmpel ku nan ta duna personanan natural no por hasi e chòisnan. Ora nos sigui, ora nan ta papia den e buki ei ku a kaba e sali, bo por download e tambe, mester ta lei hulandes, mester ta Rijkswet, mester ta consensus Rijkswet. P'e lei hulandes nan bisa bo lo no tin konsekuensia strafrechtelijk, anto nan ta bisa p'e parti di civilrechtelijke gevolgen, ya, ta politico mester skohe, pero si ke sluit e uit por sluit e uit. Nan ta puntra, e mester ta un gewone Rijkswet of un consensus Rijkswet? Mi tin ku bisa ku ami tin duda ku e mester ta un consensus Rijkswet. Mi ta pensa ku e mester ta un Rijkswet waarover consensus is, pero mirando e ubikashon di consensus Rijkswet den e hoofdstuk di samenwerking, anto ku e ta bai riba bo outoridatnan outónomo, maske ku nan ta skibi den nan buki ku esei no ta kita ku ta responsabilidat di Hulanda so, mi tin tòg problema kuné, mi sa, mi kabe pensa, laga mi bis'é asina, pasobra tin bia bo ta keda pensa, mi kabe analisá i pensa. Tempu ta parse hechu. Minister, m'a tuma e, komo ta bisa, e oudasia tòg di duna un konklushon ku tur rekomendashon. Mi ta pensa pa por hasi lokual ku Gilbert a, GB a rekomendá, pasobra e hulandesnan ta bai tuma un desishon, eigenlijk un komishon miksto, pero formal dor di gobièrnu instalá. E seriedat, pasobra mi ke men hopi di nos henter plataforma ta masha hopi hende ta traha riba e konsientisashon, pero eigenlijk algu formal pa konsehá gobièrnu riba strategia, meta pa yega na e rekonosementu, diskulpa i reparashon. Dikon a bisa miksto? Pasobra por ehemplo, Ta hendenan ku ta antropólogo, historiadó, ta nan konosé e kos den kontenido super bon. Hendenan kultural. Bo tin partinan por ta sikológiko, bo tin partinan ekonómiko, partinan di enseñansa, partinan hurídiko. Ke men ta diferente konosementu bo mester pone huntu, anto ku por ta en parti, laga nos bisa men e problema ku ami ta mira ku e Consensus Rijkswet, Lo bo por pone tres kuater hurista huntu di nos mes ku ta bati kabes kiko nos ta ban rekomendá gobièrnu riba e punto aki. Anto asina lo bo tin otro puntonan ku hendenan di otro siensianan ta identifiká komo importante. Pero ami loke voga p'esei si. So mi ta kere ke historia aki, anto ke heridanan, pesnan por ta hendenan mas yòn ku mi tine ménos, pero sigur den mi generashon, pa sierto di nos e heridanan ta hopi dip. Anto mi ta kere ku e Nunka por bisa kos bon di otro ei. E semper hala yu Kòrsou abou. E e papia malu di otro. Ora un hende a logra, mi ta bira, ho, ke ta kere ke ta? Mi resintei nan. E kier sa fisha ke ta, pero mi ni e konosé. E hasi mi nada. Ta gewoon toevallig e tin un posishon, su la traha duru yega na e posishon. Anto e kosnan ei lo nos mester bringa kontra dje. Ami ta kere ku ke rapòrt ei ta un bon tempu pa yega ku Hulanda na e next step. Anto pa e e lokual ta molostiá mi kolega Gibi ku na Hulanda nan ta yama tula kriminal te awe kaminda ta nan te kriminal ka sklabisiá nos, pero nos por bai pa tur e diferente pidanan. Masha danki pa atenshon. Masha danki señora Roma. Bosnan ta mira kon dificil, yo sta yegando nu e bord, dus bo ke na siga e parti di declaracion di minister. Pero bosnan ta mira kon dificil ta, nos a mira esey den e oracion di Marlon Regales, den e oracion di Jimmy Basilio, den e oracion di señora Susan Camelia Römer, kon dificil ta pa nos capta nos historia den un espacio cortico asina, anto pa nos por comprende de tur cos. E reto ta cu tin hopi mas ban di dje, y esey mi ta supone ta parti di e encargo cu minister ta bay duna un djis. Boso tin ku realisá ku na momento ku señora Römer a menshoná awor, por ehèmpel, e obra di Jan di Paula, ku ta deskribí e lantamentu di Tula, ta basá riba e obra ei, por ehèmpel, un Charles do Rego a skirbi su deskripshon di historia di Tula, ku ta un deskripshon eksaktamente i metikulosamente studiá kon kos ta sosodé. Segun, pasobra nos no por yuda te sete fuentenan ku nos tin, anto akinan ta mesun kos, segun e fuentenan dje kolonisadó, pasobra nos no tin otro. Sí, nos tin otro, nos tin historia oral, etcetera, pero tin e reto di kon bo ta pisa e diferente, ku bisa, fuentenan ku bo tin. Pero laga mi djis duna un ehèmpel. Den e obra di Jan di Paula, Jan di Paula deskribí Kon den e ku bisa e interrogatorio di Fiskal Van Teylingen di Tula, Tula ta bisa ku e lantamentu ei tabata un kooperashon no solamente di katibu ma di diferente otro hende na Kòrsou inklusive di sivilnan di siudat, hende koló kla, hende blanku. Anto, si bo wak den historia, bo ta mira ku vários di hóbennan di otro banda e tempu ei a bai lucha den guera di independensia di Venezuela djis algun aña despues, ku tabatin e meta di libertat, igualdat i fraternidat. Dus ku otro palabra, e ta make sense ku den nos poblashon hint'é ta tin esei. Awor e reto ta ku hues fiskal van Teylingen, anto mi sa ku señor Dorego sa esei tambe, ta deskribí ku Tula di ku, pero despues a skibi algu, mi no ta kòrda e palabranan presis, van hij is een, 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 ku bisa, een misdadige vlegel òf algu asina. Ku otro palabra, kon e por tribi di mancha nòmber, e no menshoná nòmber, pasobra bou di tortura e no menshoná nòmber, Pero kon el a tribi di mancha nòmber di e klase sivil di Kòrsou? I nan tin hopi, hopi, hopi trabou di hasi. Si ta djis un ehèmpel kon bo tin ku lucha ora esnan ku a skibi bo historia no ta bo mes hendenan. Pero ku despues nos mes hendenan a skibié i a hasi nan bèst, pero nan tin ku traha ku e fuentenan skibí dor di e kolonisadó.